ke spot Nila di Sememi. Saya lewat gang sini masuk. Ini lurus saja mentok, nanti ada rel kereta api belok kiri.
biasa yang ngumpul ikan nila di sini tuh deh, aliran sungai ini. Oke. Coba ke sana. Semalam habis hujan guys. Gak kerja. Oke, sampai di sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, komen, like, dan share di channel Jangan.